bekas penjayamNdu, puji man baNdu. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gegeh ras kepentarenndu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mereken kepentaren e man bandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kam, guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung deherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 350. Perpulungen, kundul kam. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben kuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan, dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399. Bengket kita ku bas responsoria kerna kinata geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren, bagi pe perbahanen. Si jadi tanggung jabapta, e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabuta. Ngako kami, Tuhan, megatilah ipakeken kami gege ras kepentarenNdu bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La iidah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, dalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah ende-endenta. Kitab Ende-enden nomor 292. Asa bancina, mari radu ras kita kerinana tedis, Sialoken Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenna. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen bindu 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 96. Kundul kam perpulungen ni Tuhan, seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si niibuat i bas Kitap Jakup. Pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Kitap Jakup bindu 3, ayat 13 seh 18. Enda kari iogeken kami man banta kerinana. Jakup bindu 3 ayat 13 seh 18, bagenda katana batang belinna, kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, pengilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja. I je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia, dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo, ras tangkas ukur, tangkas kata. Tuhu payo, maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, seh masana kita ndengkehken kata Tuhan, mari sipindo gegeh man Dibata, la ngasup kita ngantusi katana arah pertotonta, pas kita ertoto. Reh kami atan bujur man bandu Tuhan, meriah ukur kami, i bas wari enda iberekenNdu ka kesempaten man kami jumpa ras Kam. Arah kataNdu si isikapken gerejaNdu melalui media teknologi informasi enda. Bapa, tek kami, maka kesempaten enda ijujurkenNdu man kami, gelah banci ka kami ngantusi sura-suraNdu, banci ka kami ndatken gegeh si rehna bas Kam nari. Alu bage Tuhan, banci ka ipakeken kami geluh enda ndalani wari-wari si bas kesempaten enda dem alu pergumulen, tapi tek kami, kataNdu e me jadi gegeh ras kengasupen kami ndalani wari-wari kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, enggo sikap kami megiken kataNdu. I bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, kataken kami mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Meriah ukurta, sehat-sehat denga ka kita, amin gia melala denga pergumulen si langa selesai. Kegeluhen si mehuli la erkiteken persoalen la lit, tapi erkiteken i tengah-tengah persoalen tetap denga kita ibere Dibata dalan, ibere denga Dibata kita gegeh, ras i tengah-tengah perdalanen geluh si dem pergumulen, i je mbue kita ngidah Dibata erkeleng ate ras ngajari kita. Secara khusus meriah ka ukurta erkiteken minggu enda kita akan berbicara tentang kepentaren. Tentang kepentaren, sada nasehat si rehna i bas Raja Salomo nari, gua gelah banci kita nggeluh, makeken waktu, makeken kegeluhenta, gelah kerina waktu ras kesempaten si ibere Dibata banci jadi dalanta nggeluh mejuah-juah sekaligus maba kejuah-juahen. Palas persakapenta enggo isikapken gerejanta ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9. Kitab Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9, iogeken kami katana bagenda. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah, gelah mbages pengertindu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada bas nandeku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras kai si kukataken man bandu maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertindu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna kal si la banci lang ilakokenndu e me kap, ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna, si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, meriah ukurta. Aku lebe, enca kubaca teks enda, ulihi ka aku isegarken ku bas piga-piga pengertin. Si sedekah enda aku pe banci ka rempet ka lupa, banci ka silap erkiteken kebiasaan-kebiasaan tah rutinitas-rutinitas si kadang-kadang banci njebak kita. Sekalenda nasehat Salomo enda berbicara tentang kepentaren si isehkenna man anakna. Karena menurut Salomo, kepentaren me nca dalanna jelma mejuah-juah. Kepentaren me erbanca jelma banci ka maba kejuah-juahen. Kepentaren me erbanca jelma tambah kemalemen atena. Kepentaren me erbanca jelma maba kemalemen ate man kalak si deban. Selebihna banci maba persoalen. Mari siperdiateken uga cara Salomo memberi dan mengutarakan makna dari kepentaren enda. Mungkin kita kerina pe pasti enggo belajar tentang arti kepentaren. Kita pe kerina belajar dari pengalaman hidup, pasti melala kal enggo sumber-sumber kepentaren si enggo sidat bas kegeluhen enda, janah si iajarken kita ka man kalak si deban, termasuk man anakta, tengah jabu, bage pe man kalak si deban. Sekalenda, refresh kita, erlajar ka kita, balik kita bagaimana metode Salomo dalam memberi hikmat dan bagaimana Salomo merasakan hikmat itu sendiri. Si pertama kal lebe, enda menarik kal kuakap, kuakap enda perlu lihi sipelajari. Nasehat Salomo enda ibukana alu pilihen kata si sangat melias. O anakku. Kebetulan pilihan kata enda dalam struktur kalimat kalak Ibrani tidak hanya berbicara tentang bagaimana antara orang yang lebih tua kepada orang yang jauh lebih muda. Bukan hanya berbicara tentang orang yang lebih berpengalaman dan kepada orang yang seolah-olah tidak punya pengalaman hidup. Bukan. Kata "o anakku" ipake dalam tradisi Amsal itu menunjukkan sebuah kedekatan. La ibenaken Salomo ngajarken kai pe man jelma adi lenga ia ndeher rasa. Je kap menarik. Ada berapa kita orang tua yang mencoba memberi nasihat pada anak-anak tanpa sebuah kedekatan? Piga kita kalak jago, guru, dosen, pandita, pertua diaken memberi nasihat pada jemaat tanpa sebuah kedekatan? Lasam nina kalak ka. La main. Aku kuakap jenda nge lepakku sebagai pandita. Melala aku mere nasihat, padahal si kunasehati kutandai pe lang, ndeher pe aku lang. Piga ka kesalahan kami enda iulangndu kam orang tua. Mantap kak ndu bandu, tapi la kam ndeher ras anakndu, persoalen e kepeken. Mantap siakap banta kita memberi mencoba nasihat, kebetulan ka titelta ka meganjang si man nasehatan e la ka tamat SMP. Dan kita anggap mereka wajib mendengar. Bukan. Menurut Salomo, sebelum memasukkan semua bentuk nasihat dan kepentaren kepada orang lain, salah sada bentuk gerbang masuk paling penting menurut Salomo, dekatlah dengan mereka yang akan kita beri pengajaran. E maka pilihan kalimat pertama, "O anakku." Aku enggo kueteh minter lepakku bagena. Aku tergoda kang aku nehken pengajaren man anakta, kempundulah kam ningku orang tua kami. Banci jadi mon-mon tah ban latih nang siakap kita orang tua enda dah nungu ka kita mekarus ngerana, ntelap ka ita ngerana. Siatak bage maka begiken kalak. Aku lit ka dosangku si deban, semacam pengaku dosa ka tempa enda. Mon-mon kupegalang-galang ka salah anakku pe tupung aku ngajarken ia. Nggit ka aku pepulung-pepulung kekurangen ras kelepakenna. Kam bage erbinai, kam bage erbinai. Uisndu pe langa cucindu, sepatundu pe la bandu basinganna. Nce mindo merawa kal kam ningku. Kuatak mon-mon teknik ngajarken anak enda alu pegalang-galang lepakna. Sehingga ternyata nasihatku ndai tidak menjadi bermakna karena anakku sudah merasa aku jauh dengan diri. Tuhan Yesus pe melakukan hal yang sama. Adi perdiateken kari informasi atau kesaksian Paulus dalam Pilipi. Reh lebe Dibata Surga nari ku doni enda. Ndahi kita, peterukna bana. Cibalkenna dirina seri ras kita. Dan di sanalah dia bekerja dalam kesetaraan dan kesederhanaan. Bahkan kitab Pilipi menyaksikan, Allah yang kita sembah itu mengambil rupa seorang hamba. Bahkan teruken ia asa kita manusia. Seh maka cara Dibata ngkelengi kita. Tidak pernah di sana merendahkan kita, tapi justru bana Dibata peteruk bana, i je kita iangkatkenna. Kalimat pertama Salomo, "O anakku." Baiklah, kita akan mendengar catatan ini sebagai aspek penting sebagai orang tua atau sebagai siapa pun. Ketika kita memiliki sebuah keinginan hati atau niat untuk membawa perbaikan, bangunlah dulu sebuah kedekatan. E maka, tahap kedua, aku kuperdiateken enda catatan Salomo enda. "O anakku, begikenlah si kuajarken man bandu," nina. Enda pe catatan bagus. Pengajaren Salomo enda labo sekedar dia ingin agar anaknya mendengar dia. Labo sekedar ingin gelah anakna jadi anak-anak si megiken kata ras malang man bana sebagai bapa. Tapi dia menunjukkan keterkaitan pengajarannya ras pengalamanna sendiri. Nasihat Raja Salomo adalah apa yang ia lakukan sendiri, dia terima sendiri dari bapanya. Ngajarken anak ia labo sekadar erkiteken anakna ikapna kurang beres, tapi refleksi dari dirinya, erkiteken ietehna uga ia ka berelasi ras bapana. Bapana Raja Daud. Raja Salomo enda metenget ka ia nandangi bapana Raja Daud. Lit piga-piga kata jenda si menarik kal, cataten Raja Salomo nandangi perdalanen geluhna i teruh pengajaren atau bimbingen bapana. Kira-kira catatenna si kudat, adi datndu kari tambahna mejile. Si pertama lebe, nina mendengar. Mendengar e bagian penting dari membangun sebuah kepentaren. Karena pikiran manusia, pengertin ras pemeteh manusia, itu datang dari semua yang dia dengar. Pendengaran e mempengaruhi kualitas dirinta. Kemauan mendengar itu mempengaruhi kualitas kehidupan kita. Kemampuan mendengar itu mempengaruhi juga kualitas koleksi pikirenta. E maka reh buena megi, kemungkinan semakin banyak informasi yang akan masuk ke dalam diri kita. Persoalanna kedua, mbue ka pe megi-megi, itempel oleh Raja Salomo kalimat metenget, megermet, lang melalang kap kai pe man beginken bas doni enda. Tapi adi la kita metenget, si arah si ibegi kita ka kari dalanta bene. Sebab adi jelma la cukup ertimbang-timbang nandangi kai si ibegina, e pe masalah ka. Pemana, tandu kita enda banci rempet sakit, banci ka kita rempet sehat, hanya gara-gara kai si begi kita. Contohlah, adi umpamana si begi beritana anakta wisuda dengan IP 3,9, cum laude, juara sada nina. Megi-megi pe sehat kita, mbelang pe utangta la siakap soal ban megi berita sada e. Berita saja nge ya. Tapi bicara si begi ka beritana, enggo ka kiamken anakta anak ketua runggun, ningen bage. Banci ka kita depresi. Hanya soal megi. Semua informasi yang kita dengar berpengaruh besar kepada diri kita sendiri. Adi si begi beritana, rekeningta dat undian 2 miliarna, sehat kita. Si begi ka beritana, rekeningta ibobol kalak e, bene ka 4 miliarna, banci ka terempat pula. Dari mendengar itu, persoalan ras kesangapen banci sekaligus kuas. E maka perlu megermet apa yang perlu didengar. E maka menurut Raja Salomo, erlajar ia, mbue megi. Belajar mendengar. E maka megermet, sebab sebagai seorang raja, bapana Raja Daud pasti melala megi persoalan, melala megi tantangan. E maka megermet ia kerna kai si man begin. Jago kangkak Raja Salomo enda. Amatina kuakap bapana. Metenget ia, ih, bagenda kepe cara bapa tena. Kekelengen Tuhan, kita ma usur kal ertoto ita ku Dibata, "Tuhan, pasu-pasu sitik keluarga kami. Ajarilah anakku e gelah jadi anak si megiken kata," nina. Kuakap salah sada pertoton kalak Karo secara umum, merincuh kel ia anakna megiken kata. Logikana sederhana saja. Dari mana anak belajar mendengar kalau dia tidak pernah melihat nande bapana tutus megi-megi? Bagaimana anak bisa terampil mendengar jika dia tidak pernah melihat teknik mendengar yang baik? E maka man banta orang tua, adi merincuh kita anakta pagi beluh megi-megi, tupung kita ka junguti nande bapanta lebe-lebe anakta, em kesempaten ngajarken anak sinik kita. Anah nande bapanta jungut-jungut banta, jem kita sabar. Di situlah anak kita belajar, oh, bage kepeken teknik megi orang tua te. Mon-mon si suruh anakta megi-beginca kita ise pe la kita nggit begikenca, langa kalak dung ngerana pe sipotongi. Ersentabi memang kita, ersentabi impal ate kumotong ranandu nita, sipotongi bage. Dungna anakta pe bage, uga kak teknik ngajar jelma tena. E maka adi merincuh kita anakta jadi anak yang mampu mendengar. Si pertama, kerjakan yang dikerjakan oleh Salomo. Dia adalah anak yang sudah memperagakan teknik mendengar bapaknya, sehingga maka ketika dia mengulang kalimat itu di depan anaknya itu jauh lebih efektif. Keduaken, mengingat-ingat. Ca ndai mendengar, megermet kai si man beginken, labo kerina kal si bas lingkungan tah bas dirita enda, kai pe ipebengket, e maka mengingat-ingat. Mengingat-ingat, enda me tradisi kalak Israel salah sada. Orang Israel itu punya tujuh jam doa. Jam 6 pe pagi, jam 9, jam 12, jam 3 karaben, jam 6, jam 9 berngi, ras jam 12 berngi. Bas proses sada enda me imulai oleh Raja Daud ada tujuh jam doa, si nusur ku anakna Salomo, janah setiap 3 jam, 6, 9, 12, 3, terus-terusna enda per 3 jam, dia mencoba megermet, mengingat-ingat, mengulang-ulang, apai si mantap, apai si la mantap, geser. Si la mantap e geser, si mantap ia pebagesi. Ai ndai. Pebagesi. Kekelengen Tuhan, alangkah bagusna nasehat Salomo enda. Dirinta megati kal menjadi tempat segala bentuk informasi, berkumpul me bas dirita enda kerina bentuk-bentuk informasi, baik melalui mata, melalui cuping, tapi la lit waktuta untuk megermet, mencoba melakukan evaluasi ras pebagesisa. E maka dungna sibaba me kerina kai pe si begi kita ku bas pertunduhta. E maka sanga tunduh e, cara kerja otakta enda dah ulih-ulihina ka si apai pe. E kap maka banci kita nekir-nekiri muat tunduh e ban kai pe si pebelin-belin, la si evaluasi, la si inget-inget. Jumpa ndai kita jelma bendil, e kam si pebelin-belin. Jumpa ndai jelma ngisakken kita tengah tiga, e kam kak ndu si inget-inget. Dungna kita perpanna sanga tunduh e, putar otakta sekali nari. Adi ciger ndai bendili kalak kita banci denga kalah pamana si atur-aturken gua-gua je, tah lit ndai jelma ngayak-ngayak kita i tiga alu sekin pamana. Lit denga kalah si naroisa adin sanga medak, sanga tunduhlah putarna, putar otakta ulang jelma ngayak-ngayak kita tare sekin ise nari je. Kita sisada. Jem ka si banci jelma mate rempet. Perdiateken min dagingta enda tidak mengerti perbedaan antara fakta dengan pikiran. Dia tidak mengerti antara fakta dan hayalan. Asal si mejin-mejin si inget, si mejin e minter terjemahken dagingta. Adi si mejile-mejile si inget, si mejile e minter terjemahken dagingta. Enggo piga kali enda kukhotbahken, cuba inget endu tah lit nge pengalamenndu, umpamana kita si dilaki, erbola kita bas nipi. Bicara bas nipi pe kita erbola, panasta seri nge malerna ras sanga kita erbola asli. Debar jantungta juga sama. La tah dagingta enda nipi ras realita. Cuba ka tah lit nge pengalamenndu, idilo Dibata anggota keluargata bas nipi, tah bapata, tah anakta, tah nandeta, tah si kelengi kita. Bicara bas nipi pe lit keluargata mate, sedakna seri e ras tuhu-tuhu lit jelma mate i lebe-lebenta. Cuba ka dage bayangken, bas nipi kita ayak-ayak tukang kredit, dagem seri nge debar jantungta. E maka kehebatan Raja Salomo memberi nasihat, ini yang disebut dengan kepentaran adalah setelah dia mendengar banyak perkara, megermet lalu dia mencoba mengingat, mengevaluasi-evaluasina, e maka apai si penting ipebagesina, apai si la penting igeser. E maka Raja Salomo nina, "O anakku, metengetlah. Begikenlah." Kekelengen Tuhan, strategi berpikir Salomo enda iakap kami bas zaman enda pe relevan denga. Zaman IT enda dahndu kai pe banci sinen. Kai pe banci sibegi. Adi la kita punya waktu mat tunduh e, entisiklah gia ertoto, saat teduh, merenung. Kerina kari si bacandu sada wari enda bas internet. Mesui kari takalta. Aku panditandu. Sekali-sekalin kubaca kang Facebook, kubaca kang, kunen kang YouTube. Tah si kai deba bas, mulai si mejile kerna Covid, si mejin kerna Covid pe lit, ada berita kesangapen, lit ka berita makin buruk. Lit kang kubaca-baca bas FB ka komentar-komentar perpulungen kerna gereja, lit ka komentar perpulungen kerna serayanna, lit ka komentar serayan kerna koncona, lit ka komentar perpulungen kerna macam-macam. Adi la ita terbeluh baca sada enda, kita kal si lampasna kal mate. Sebab kai pe lit bas man oge. E maka arah pengajaren Salomo enda, iajarina kita, gelah ola kita ceda erkiteken ketidakpekaanta nandangi segala hal. Memang adi kerina kal labo mungkin, aku pe labo mungkin kerina kal, e maka sentabi kal kekelen ni Tuhan. Aku arah keterbatasanku untuk memahami segala perkara, e maka fokus saja aku pada perkara-perkara yang masih mungkin aku kerjakan. Fokus aku pada perkara-perkara yang masih mungkin menjadi berkat, ketimbang segala perkara akan kita terima dan tidak bisa kita selesaikan dan menjadi sumber depresi man banta. Aku kuperdiateken cara Raja Salomo enda. Bagus juga jadi cara kita ngajarken anakta. Tapi ula lupa, cara Salomo ngajarken anak adalah caranya belajar dari bapaknya. Apa yang dia katakan pada anaknya adalah apa yang dia kerjakan juga kepada bapaknya. Adi katakenna megi-megi kam anakku nina, ituduhkenna kin memang. Adi nina Raja Salomo, "O anakku, darami waktundu untuk merenung, mengingat, dan mengevaluasi," dia kerjakan itu di depan anaknya. Adi katakenna, "O anakku, ula kam nilah bas kebujuren," ikerjaken Salomo e i lebe-lebe anak. Tah lagi kari payo kal, aku panditandu kuban nge praktek-praktek si bagenda lagi ya, kerina kal denga terpenuhi aku ari enda. Aku usur khotbah kerna bagaimana menjaga diri dan menjaga pikirenta. Aku usur khotbah uga carana ngajarken anak gelah ola permen. Kuperagaken e lebe-lebe anakku. Pernah nge sekali jadi mesergi rananku man anakku, meser rananku. Dan dia akan ingat itu karena aku melukai hatinya. Tapi mungkin anakku pun pernah mengingat bahwa aku bapana pernah mengkhotbahkan kita nggeluh harus melias, harus metami, ola nakiti. Sudah bertentangan antara khotbahku dengan apa yang barusan aku ucapkan ke anakku. Dalam rangka membuktikan bahwa yang kuucapkan itu benar. Hampir setiap malam aku akan masuk ke kamar anakku, janah erjimpuh aku deringan medemna minta maaf jika hari ini ada bapaknya berkata tidak benar. Praktek sada e kukerjaken. Asal luka perasaan anakku, langa ia tun, enggo pasti aku samping ingan medemna minta maaf sebagai seorang bapa. Gelah atah anakku ka pagi minta maaf ka man ndeharana dikune lepak ka pagi ia sada masa. Gelah atahna ka pagi minta maaf man anakna dikune lepak ka pagi ia sada masa. Kuperagaken bagaimana minta maaf kepada seorang istri dikune meser rananku, ciger tah karaben. E maka kuupayaken ope denga nandena tunduh. Lebe-lebe anakku e kang, sentabi tah metiat kari akapndu, lebe-lebe anakku e kang kudakep nande. Karena aku minta maaf. Jadi perlu kam cross check, reh kam pagi ke rumah, gelah idahndu uga teknik minta maaf seorang laki-laki kepada anak dan kepada istri. Menurutku itu adalah strategi ngajarken anak. Nuruh anakta minta maaf sebelum dia melihat prakteknya adalah sebuah pekerjaan sulit. Kita belajar dari pengalaman-pengalaman orang di depan, dan kita juga, pengalaman kita juga itu menjadi pelajaran bagi anakta. Catatan peteluken, kekelengen Tuhan. Aku si menarik kuakap arah cara Daud i bas nehken pesan tentang kepentaren. Ia memberi harapan terhadap anakna. Maka kepentaren enda, anakku, mabai kam pagi nggeluh mejuah-juah, nggeluh medolat, nggeluh bermartabat. Dan itulah modalmu ke depan, membawa kehidupan yang jauh lebih baik bagi orang lain. Kuakap piga-piga kali iperagaken Raja Daud ras Raja Salomo kalimat enda. Ia seorang raja. Tapi catatan sejarah orang Israel, Raja Daud ras Raja Salomo enda me raja yang cukup dikenal, diingat sepanjang masa. Sebab nggit ia sebagai raja ngangkatken rakyatna si meteruk ku datas. Nggit ia sebagai sekalak raja erbanca masyarakatna si terbatas kal pe, baik secara pendidikan, secara ekonomi, tidak terlihat menjadi rakyat yang bodoh dan miskin. Aku minter kuinget, berarti bas Dibata nari kal kepentaren Raja Salomo enda ke. Kekelengen Tuhan, metehsa bas Dibata nari tah lang kepentarenta, banci kang kita erlajar arah teks enda. Adi sibanding-bandingken ras ogen pertama ndai kitab Jakup, adi kalak pentar, uga maka kalak e teridah mejile bage usur ban. Adi kalak jahat nina ndai, casingna mantap, tapi bana nca ukurkenna. Adi kalak jahat nina ndai bas kitab Jakup, dirina nca tangkelina. Maba kecedan ia man kalak si deban. Kepentaren itu memang kadang tidak terverifikasi lewat jalur hukum. Lenga lit kitab undang-undang pidana di negara ini yang mampu memverifikasi apa itu kepentaren. Karena kepentaren itu datang dari Tuhan dan bergerak dalam hati, dia menyangkut motivasi. Dia menyangkut ketulusan. Ciri-ciri kalak pentar si ikataken kombinasi antara Raja Salomo dan kitab Jakup nina. Pas kal bagi Jesus, kalak musil e pe teridah bayak ban. Kalak meteruk e pe teridah mehaga ban. Kalak musil e pe teridah bayak. Kalak longor e pe la tertah ia mautu ban. Kekelengen Tuhan. Mungkin itu salah satu alat uji kita hari ini. Tandana kita malang man Dibata. Ada sembilan indikator yang diucapkan dalam kitab Jakup, bindu 3 ayat 13 seh 18. Mari sikira ya. Si pertama, kepentaren si rehna i bas Dibata nari, si pertama, bersih pusuh. Nggit ia erdame. Lemah lembut, la megogo, perkuah ate, erbuah e teridah bas perbahanenna. La rayo-ayo, e pepituken, tangkas ukur, tangkas kata. Kira-kira, ma termasuk nge kita bas. Karena ini semua membuat orang hidup dalam damai sejahtera. Kalak si pentar bas Dibata nari, pusuh bersih ningen e, ngerawat dirinta nge situhuna. Sebab semakin bersih pusuhta la pagi lit dalanta erkadiola ras rate mesui. Kalak si bersih pusuhna pudi metua pe la lit man kebiarenna. Lit nge pernah pengalamenta kam kekelengen Tuhan perpulungen, lit sitik perlat-latta, lit sitik taki pacikta, lancar kita tipu menipu, ise pe la metehsa, tapi sada masa pagi la pe kataken kalak e la kita tenang. Ise pe la metehsa, langa dieteh kalak maka kita birawanen, wajar. Ise pe la metehsa, e pe la ita tenang asa metua. E itu paling bahaya, sebab ngapuli ise pe la daur, kuga ningen ngapuli jelma si mekelek buni-buni. E maka kalak si bersih dirina, pusuhna, memelihara hidupnya sampai tua dan tidak ada yang perlu ditakuti. Pepatah kalak Barat berkata, "There is nothing to fear if there's nothing to hide." La lit man kebiaren di la lit si man buninken. Kecuali lit. Itu bahaya. Nggit erdame. Erdame itu anugerah. Erdame itu anugerah. Malem atendu di nggit kam erdame. Contoh, enda pepatah Karl Marx. Adi lukai kalak kam, sada masa pagi ngasup nge kam ngalemi ia adi enggo kam megegeh. Tapi adi lukaindu kalak si deban, enggo pe pagi kam megegeh, langa atendu malem sebelum kam dimaafkannya. E maka berbahayan kepe melukai orang lain asa dilukai orang lain. Dilukai orang lain, seh kari masana ngasup kam ngalemisa. Tapi dilukaindu kalak si deban, sebelum kam pagi alemina lalap jadi inget-ingeten. Lemah lembut. Lemah lembut itu adalah orang yang bijak meletakkan tutur kata dan sikap pada orang-orang yang mungkin berseberangan dengan dia. Lemah lembut itu adalah orang-orang yang mencari jalur diplomatis, menyampaikan kebaikan menurut versi yang bisa diterima oleh orang yang berbeda dengan kita. Bagi kita orang tua, banci jadi enggo titelta sarjana S1, S2, S3. Lemah lembut itu adalah kemampuan meletakkan pikiran kita pada anak TK atau anak SD tanpa membuat mereka merasa goblok atau longor. La megogo. La megogo, la mesuka sakit hati. Tah nambur-namburi kurang kalak e i tengah perbeben atau kelemahan. Perkuah ate. Perkuah ate labo seri ras jelma si mesukah mereken sen man kalak si la ersen. Bukan. Perkuah ate itu tidak berata datang dari gerakan karena pada diri kita banyak, pada orang lain tidak. Perkuah ate itu datang dari hati, bisa merasakan pergumulan-pergumulan yang membuat orang lain bisa menjadi merasa memiliki sahabat. Adi dalam bahasa Alkitab, keleng ate atau nampati itu bukan karena das nari saja kuteruh. Keleng ate, perkuah ate ibarat antara otak, tangan, dan makan. Labo erkiteken jagon tanku maka mekuah atena babahku enda. E maka taruhina ku jenda nakan. Labo erkiteken hebaten tanku enda maka sampatina ngkirkir cuping bage. Memang karena kebersatuan mereka, akhirnya di dalam ada cinta, dan cinta itulah yang membuat mereka berkolaborasi. Perkuah ate bukan sekedar gerakan dari atas ke bawah, tapi sebuah gerakan karena kita tahu kita menyatu dengan mereka. Itu yang penting. Melala denga si isehken Raja Salomo arah kesempatan enda. Bagian terakhir ateku ngatakenca. Kepentaren adalah sumber kemalemen ate. Adi malem ateta nggeluh bas kegeluhen enda, maka belajarlah kita meminta hikmat dari Tuhan. Tuhan Yesus ngenca ngasup ngaloken, ngalaken kerina perbeben doni enda. Kuakap Ia me gurunta, Ia me dosenta. Adi arah jelma-jelma biasa denga arah aku kam erlajar, lit denga kari gulutne, sada dua kari rananku erkinanting denga, sada dua kari prinsipku diikut-ikutndu banci denga kam bene. Tapi Yesus ngasa mate Ia, la pernah lit sada pe kuidah prinsip ras cara kerja hidupna yang membuat dunia ini jadi rusak. E maka erlajar man Dibata itu bagian terpenting. Bagian terpenting. Bagian si la banci lang nina ndai Salomo man anakna, "Ula kam nilah bas kepentaren Dibata nari." Bicara lit pe si debanna bas doni enda, banci jadi sumber referensi, banci jadi ingan erlajar. Labo bertentangan antara kepentaren si bereken doni ras Dibata, tapi ola lupa malang di man Dibata adalah sumber segalanya. Bage me iakap kami renungenta bas minggu enda. Bujur ninta man Tuhan, khotbah wari enda ipeturah-turah Dibata kari bas pusuhta, gelah i tengah-tengah pergumulan pandemi COVID-19 enda, melala persoalan, tapi sieteh teknik nggeluh i tengah persoalan. Melala si la bagi ukur, tapi sieteh ngelola ukur. Melala siakap si la tengteng, tapi sieteh memilah-milah apa yang perlu diperpanjang, apa yang tidak. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu si ibengkiken kami wari enda, arah kitab Jakup ras kitab Salomo, erlajar kami, kerna uga arusna kami makeken kegeluhen kami erpalasken kepentaren Tuhan. Bapa, mekuah ateNdu tare kami. Banci jadi Bapa sedekah enda perdalanen geluh kami. Ibabai perukuren kami saja. Ijolah-joleken Kerina informasi si rehna i sekelewet kami nai. Bapa si ni Surga, mekuah atendu tare kami. Adi Raja Daud ras Raja Salomo ketika ia memimpin bangsa Israel mengalami banyak pergumulan, tapi banci tetap ia setia man bandu, dingen banci ibabaina bangsana erkemalangen man bandu. Bandingken ras Raja Daud ras Salomo, lenga japah pe mungkin pergumulen kami wari enda, o Tuhan. E maka morah ate kami, bagi ijujurken Kam kepentaren man Raja Daud ras Salomo. Jujurkenlah kepentaren si bage man kami, o Tuhan, gelah bicara mbelin pe perbeben ras persoalen i tengah jaman enda. Terbeluh denga kami mbaca, la kami icedaina, tapi justru jadi kesaksian kami ras cara kami mewariskan kehidupan yang baik, yang benar. Jadi kesempatan man kami untuk mewariskan dan menyaksikan uga cara nggeluh si payo man anak-anak kami ras man sekelewet kami. Bagendam pengarapen pertoton kami, Tuhan. Reh kami bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me masana kita nehken persembahen pengatan bujurta man Tuhan. Iajuk kami kita kerina ersikap, Kata Dibata jadi palas persembahenta nina. Dibatanta simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus, janah Ia me si mereken kerina keperlun-keperlun geluhta. Sanga kita nehken persembahen, mari ras kita rende muji Tuhan nomor 450. Kekelengen Tuhan, mari sipersada pusuhta i bas pertoton persembahen rasa pak. Reh ka kami ngadap man bandu, Tuhan, ngataken bujur i bas keleng ate si enggo ijujurken Kam man kami. Sada minggu enda, Enggo ka itaruhkenndu kami, itegu-tegundu kami, ngelewati wari-wari kami si dem alu tantangen ras perbeben. Bujur Bapa, melala kal pergumulen kami minggu enda si arusna erban akap kami latih, erban kami kelsehen. Tapi erkiteken kepentaren si rehna bas Kam nari, erkiteken penjagaindu, enggo ka ibentasi kami wari-wari kami. Melala denga Tuhan pergumulen si langa terdungi kami bas masa COVID-19 enda. Ekonomi-ekonomi kami melala denga si langa deba terstabilken kami. Lit deba Tuhan, kami anak-anakndu bergumul, uga kami makeken waktu-waktu i rumah si bermakna, la sekedar lewat saja. I bas e pe Tuhan idah kami, terbatas kal kami, tapi erkiteken Tuhan jagai. Masa-masa enda pe ilewati kami, iisi kami alu kegeluhen-kegeluhen si erbanca lit ertina kami hadir ras pulung ras keluarga kami rumah-rumah. Bapa si ni Surga, melala denga ka perbeben bangsa kami si langa terdungi secara sistem, secara kepemerintahan. Melala denga kal secara medis pe langa tertangkali kami uga ndungi perbeben enda. Secara anggaran pe langa tertangani bangsa kami. Termasuk seh ku bas kami gerejandu, Tuhan. Langa ieteh kami kai enda cara si tepat 100% ngaturken perdalanen geluh kami. Tapi idah kami erdahin Kam tetap. Maka i tengah pergumulen enda pe lit denga dalan kami jumpa ras Kam. Lit denga dalan kami ersada ras kekelengen kami, perpulungenndu si deban, alu erbage metode-metode si izinken Tuhan hadir dalam bentuk teknologi i tengah kegeluhen kami. Anak-anak kami pe Tuhan, keluarga-keluarga kami ndauh bas kami nari. Erbaleng kal tan kami guna engkelini ia i bas ingan si deban. Tapi erkiteken keleng atendu, pedauh-dauh pe kami kerina Bapa, mejuah-juah denga kami kerina seh wari enda. Nginget belinna keleng atendu e man kami, ikatan kami bujur, isehken kami persembahen kami wari enda. Labo seimbang ras si iberekenndu man kami, tapi bagem Bapa tanda inget kami, keleng atendu isehken kami ka, tanda riah ukur kami nandangi Kam si njagai kegeluhen kami. Itotoken kami Tuhan gelah pasu-pasundu kerina, wari-wari si bakal idalani kami ka minggu enda. Dikune banci kami erdahin ku kantor, ajari kami gelah metenget, gelah arah pendahin kami pe banci lit si mehuli, tapi tetap kami sehat. Kami si erdahin ku juma, ku rumah tah ku tiga, ntah ngalur-ngalur pasar si nggedang. Pasu-pasundu waktu si ipakeken. Ajari kami gelah i tengah dalin pe, i tengah pendahin pe idah kami Tuhan njagai kami. Sekaligus jadi dalan kami pe njagai kalak si deban gelah ia pe banci nggeluh mejuah-juah. Dikune lit perpulungenndu si asa wari enda Tuhan, la sehat-sehat erkiteken melala pinakit ndenden daging kula. Mekuah atendu, pegegehi kami ia. Bereken semangat gelah i tengah-tengah tantangen enda banci, arah semangat e lampas ia madan. Pasu-pasu Kam gerejandu, pandita, pertua, diaken, emeritus, vikaris, evangelis, pengurus PJJ, pengurus kategorial. Sampati kami Tuhan, tetap kami megegeh, berjuang nderami hal-hal si mehuli, si banci ibagiken kami sitik-sitik lah gia, gelah terakap man jelma si nterem. Bagem Bapa, ujungi kami kebaktin enda. Endesken kami geluh kami ku bas tanNdu, terpujilah Kam, arah kerina si iukurken ras si ilakoken kami gedang-gedang wari. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, seh me masana kita melasken tekadta i bas minggu enda. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken e i bas kegeluhen dingen siajarken man anak-anak kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentaren. kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Padan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras ka kita rende muji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 249. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan jadi gegehta ndalani wari-warita ku bas paksa si reh enda, sekaligus jadi gegehta i bas ndalanken kepentaren dingen ngajarken anakta i bas kepentaren. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata Bapanta si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta, njadiken kam tetap, njadiken kam megegeh ras paguh. Ia nge Dibata si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin.